Ndi nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Aphungu a ku nyumba ya malamulo asonyeza kukhumudwa kwawo ndi mmene ntchito yokonzanso malo ena pa msewu wa M1 m'boma la Neno ikuyendera. Anthu ochuluka anakhamukira ku ofesi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno mu mzinda wa Mzuzu pamene nthambi yayambiranso kusindikiza ziphaso. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko yomanga nyumba zokwana 250,000 zakuti anthu azikhalamo. Tindi zimenezi zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, aphungu a ku nyumba ya malamulo amkomiti ya Public Accounts asonyeza kukhumudwa kwawo ndi mmene ntchito yokonzanso malo ena pa msewu wa M1 mpaka mmwamba m'boma la Neno ikuyendera. Aphunguwa anakayendera ntchitoyi imene bungwe la Roads Fund Administration likuthandiza ndi ndalama zochoka mzipata za pa msewu wa M1. Isaac Salima akufotokoza zambiri. Bungwe la Roads Fund Administration ndimene lopereka thandizo pa ntchito yomanga malowa amene ali pa msewu wa M1 pakati pa malo a Zalewa komanso Chingeni amene ndi amtunda wa makilomita okwana 6. Ntchito yakugwira ndalama zimene akhala akuzitolera ku matogeti a Chingeni komanso Kalinyeke. Pamalo akamwamba bungweli likupereka thandizo limene akufuna kumangira msewu wa makilomita okwana 6. Ntchito idayamba chaka chatha koma pofika pano kontrakita wangomangapo mtunda wa kilomita 1 yokha. Ntchitoyi imene akutha chaka chimodzi koma pakadali pano pasalira makilomita ena okwana 5. Malingana ndi bungwe la Roads Authority komanso kontrakita lamene akugwira ntchitoyi, kuchedwa kwa ntchitoyi mwazina ndi malinga ndi kugwa kwa ndalama yakwacha chaka chatha zimene zimachititsa kuti kontrakita azifunsa ndalama ina yowonjezera. Akuluakulu a komiti adayendera malowa kuti akaone mmene ntchito iyi ikuyendera koma malinga ndi wapampando wake Mark Bottoman ati iwo sakukondwa. Ifeyo sokhutira tizakhutira pokhapokha tiona kuti msewu ma sections amene ayenera kupangidwa maintain apangidwa maintain chifukwa tamva mavuto a Roads Authority, tamva mavuto a Roads Fund Administration. Kwa iwo wana kuti ifeyo funding kulibe vuto, tinapereka funding, tamvaso mavuto a contractor. Ndezo sezi sitingakhutire nazo kufika pa nthawi imene tizaone kuti msewu wakonzeka bwino. Wapampando wa bodi ya bungwe la Roads Fund Administration Matthews Chikankeni nawonso adati sakukona ndi mmene ntchito ikuyendera malinga ndi ndalama zoyambirira za ntchitoyi adazipereka kale. Ntchito imene yagwirika ndiyo chepa panopo pafupifupi miyezi 12 ikukwana koma ntchito imene yagwiridwa sizikukhutira nayo. Nayembekeza kuti ntchito imene mwezano mwina itatha ngati contractor nakha kuti amapanga zinthu za serious kuti amalize ntchito mwansanga. Vuto la msewu umene usindalama ife RFA tina ndalama za msewu umene tinazika kale padera koma pakhala ngati panali vuto pakati pa Roads Authority amene amatipangira ntchito ife timangopereka ndalama amene ntchito amapereka ndi Roads Authority. Ndalama zokwana 9.5 billion kwacha ndi zimene azitolera kufikira pano kuchokera m'matogeti a Chingeni komanso Kalinyeke. Pa ndalama zokwana 6.5 billion kwacha zimene akuyembekezeka kuzigwiritsa ntchito pokonzeranso msewu umene ndi wa makilomita 5. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko yomanga nyumba zokwana 250,000. Bungwe la Malawi Housing Corporation limene likuyembekezeka kumanga nyumbazi. Chakwera ati Malawi Housing Corporation ikufunika kuti zimanga nyumba zokwana 25,000 pa chaka ndipo igwire ntchitoyi kwa zaka 10. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino sadafotokoze ndalama zimene agwiritse ntchito pomanga nyumbazi komanso kuti bungwe la Malawi Housing Corporation ndalamazo lizitenga kuti. Poyankhula pa mkumano woyamba waukulu okhuza zomangamanga mdziko muno mu mzinda wa Lilongwe, Chakwera ati mwa nyumba zimenezi 500 ayamba kale kuzimanga. Iwo ati dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto akulu okhuza za nyumba ndipo izi zikuyenera kusintha.
nditha kunena molimba mtima za ntchito ya manja anga chifukwa pa manyumba 10,000 amenewa manyumba oposa 1,000 amaliza kale, manyumba oposa 4,000 ali mkati, ndipo manyumba oposa 500 atsala pang'ono kulosedwa kulolezedwa kuti tiyambe kumanga. Ndiye kuti tikaphatikiza onsewa akupitirira theka kutanthauza kuti pozamaliza kutumikirana Malawi mchaka cha 2030 manyumba onsewa adzakhala pamalizika. Oyankhulapo nduna yoona za malo a Delsi Gumba ati boma lidamanga nyumba zokwana 4,300 malo mene mumachitika kusefukira kwa madzi mdziko muno mothandizidwa ndi mabungwe amene saboma. Mkumanowu cholinga chake ndi chakuti boma komanso mabungwe amene amachita zomangamanga mdziko muno akambirane kuti kodi umphawi wa nyumba mdziko muno ungathe bwanji. Anthu ochuluka anakhamukira ku maofesi a nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno mu mzinda wa Mzuzu pamene nthambi yayambiranso ntchito yosindikiza ziphaso zolowera ndi kutulukira mdziko muno. Zina mwa ntchito zimene nthambi yayambapo ndi monga kujambula zithunzi, kulipira ndalama yosindikizira ziphaso ndi zina. Zambiri mlipotiri la Patience Lunda. Ofalitsa nkhani ku nthambi yoona zolowa komanso kutuluka mdziko muno ku chigawo cha kumpoto a Francis Chitambuli anati ntchitoyi yayamba bwino. Achitambuli anaonjezera kuti kuyambiranso kwa ntchitozi kuthandiza anthu kuti asamataye ndalama zambiri kuti apeze chiphaso chotulukira komanso kulowera mdziko muno popeza ena amapita okha ku ofesi ya nthambiyi ya ku Lilongwe. Kuchulukana kwa anthu kumene kumachulukana mu mzinda wa Lilongwe ndicho likapita kapanga prima passports komanso mwina mabudget ena ndi ena amene anthu amakhala kuti mwina kuchoka ku chigawo cha kumpoto kumapita ku Lilongwe kuti akagwiritse ntchito kuti akakhale komanso kuti ayendere ukapanga access ma services amene a passport amene akhale ndithu asakugwiranso ntchito pakadali pano chifukwa chonena kuti pakadali pano ku chigawo cha kumpoto kuno tayambapo zonse zizikhala zikutheka kupatulako issue imene yokhuza kuprinta passport imene ikhalebe pakadali pano ikuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi mwa anthu oyankhulapo pa zinthu zochitika mdziko Alake Mbewe anati kulephera kutsindika ziphasozi kunasokoneza ntchito za chuma maka kwa anthu ochita bizinesi, ndipo anati pali kufunika kuti ziphasozi zizisindikizidwa mzigawo zonse za mdziko muno. Nkofunika kunena kuti nthambi ya zopanga ziphaso izilengeza itakonzeka bwinobwino osati kulengeza chifukwa choti ali pa mbishubishu mpungwepungwe woti anthu akufuna amve kuti nthambi ikutani. Ndeno pa zifukwa zimenezi ndi chifukwa akuthamanga kulengeza zinthu zimeneno sizili m'malo mwake. Ndikuwalakwira Malawi ambiri chifukwa Malawi ambiri ngatamva zoti ziphaso zikutheka ku Mzuzu ndekuti ameneno alibe mwayi kuno ku Lilongwe athamangira kumene. Posachedwa apa wapampando wa komiti yoona zachitetezo ku nyumba ya malamulo Salim Bagas anati vuto la kutsindika kwa ziphaso lingathe ngati makina atsopano angagulidwe nkuyikidwa ku maofesi a nthambiyi mzigawo zonse za mdziko muno. Ntchito yotsindika ziphaso inasiya pa 28 January chaka chino ku ofesi yoona zolowa komanso kutuluka ya mu mzinda wa Mzuzu. Ziphasozi zikupangidwa pa mitengo ya 50,000 kwacha komanso 120,000 kwacha. Bungwe la World Vision lakhazikitsa ntchito yothandiza vana okwana 5.7 million amene akhudzidwa ndi njala chifukwa cha El Nino. Bungweli lati likufuna kupeza vana amene ali ovutika ndi kuwalumikiza ndi mabungwe akunja othandiza ana ovutika chifukwa cha nyengo yotereyi. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli Mayi Georgina Kamanga anati izi zadza kamba kakafukufuku amene akuonetsa kuti ana ambiri alowa m'mabanja kamba kakusowa thandizo la chakudya pamene zikuonetsa kuti pa ana omwe amagwira nawo ntchito ana okwana 368 alowa kale m'mabanja. Mayi Georgina Kamanga akufotokoza zambiri kwa Brenda Kayo. Sponsorship wiki inoyo ndimene tayika mwapadera kuti World Vision staff wina aliyense atenge nawo mbali kuonetsetsa kuti wakacheza ndi mwana at least mmodzi ola awiri
kuona kuti pomaliza pake pakhale ponena kuti aliyense akhale ndi mwayi ocheza ndi anawo komanso kungamva kunena kuti ndi chani chimene chikuwachitikira mmoyo mwawo ndi kuthandizana nawo kuti maphunziro awo ndi zina zimene zokuwavuta zipite patsogolo. Ndipo a Gideon Manda ndi mmodzi wa ana amene bungweli likuthandiza ndipo akufotokoza. Mavuto ndi ambiri di kumudzi kufuwa sivakhala zabwino pamene palibe zowawa ya kumudzi kuwana mangokwatira ali ang'ono pamene anafe malasi ife anatikhazikitsa kuti tizikatha kuthetsa zimene zotikapira makolo amatiyankhula mosakhala bwino moti opseza ndere mafuna kuti ngati bungwe limeneli likapangitsa msonkhano waukulu ena ndi ena akuluakulu atakapera kumene kura akati kufotokozera bwinobwino chira ya malasi champion ndi ubwino ori ana samakwatira ang'ono ndi opseza yoti mwana kole akatenga mimba ali wang'ono chimachitika ndi chani. Mmodzi wa ana amene akulandira thandizo kuchokera ku bungwe la World Vision, Gideon Manda. Mukoni yankhanizi kuchokera kuno kwa iresi yakanema ya Times TTV tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musatalikire. Chaka chinoso JTI sina tisiye yabwene taso kulima ipuli wina baba kulinjinga kulima peteleza kulima campus kulima working suit kulima t-shirt kulizipegwa asazade chaka chinoyo ndizosiyana za chaka chatha pene ndanenera chaka chino ndi munthu yekhayo amene wapaniritsa china chilichonse chimene anagwirizana ndi JTI mulingo foja akhale wakolita foja apite mulingo pene munagwirizana iniyo mukatero pamene popo kati unasala naye wina Yakuti ilonga tifoje wadadi wa koli Maka number 1 Muka ndima iwonso tenga njinge ya moto Kumabita deo kwa Chama kamichanga chino Amena kuchita mwai Yamena ababane kukala number 1 Amena wapange chino Wamana wabene ngozonsa kukala Handede Voto zimena za pasidwe wife ya limi Ziti tandiza chilimbikiso kuti Tikare olimbika Ndi kampani ya JTI Komaso Tirime fodia wabwino Oti kampani ya JTI nayo ikondwele nayo akati guleso mtengo ya bwino. Malamulo amene ayikidwa ndi boma posachedwa pa ku parliament anapanga pasi atsindikizanso kuti kugulitsa foja pa skelo ndi mlandu. Ndete ntikalikonde dzikoli udindo wosamalira foja kuti agulitsidwe m'malawi muno mu ndondomeko zovomerezeka ndi watonse pano. Yes, Lowani. Ziko mota kulandirani? Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu ma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimene. Cholembera ichi ndi cha Bantle. Zolembera za Bantle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri. Classic ndi Winner. Zolembera ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green. Ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, write miles with a smile. Hanizi. Ntchito za umoyo, maphunziro komanso zina zikuyembekezeka kupita patsogolo m'boma la Tcholo. Izi ndi malinga ndi kumangidwa mwa zina kwa zipatala komanso zipinda zophunziriramo m'bomali. Isaac Salima akufotokoza. Khonsolo ya boma la Tcholo lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 705 miliyoni kwacha kuti imalizitse zitukuko zosiyanasiyana zokwana 10 kutinso ikhale imodzi mwa maboma amene achita bwino pokhazikitsa zitukuko zimene zimakhazikitsidwa pansi pa JSEED. Akuluakulu adatengera atolankhani m'bomali kuti akadzionera okha
monga kumangidwa kwa zipatala zazing'ono za Namatuni komanso na Mikate, msika watsopano wa Mtambanyama, komanso zipinda zatsopano zophunzirira monga pa sukulu yaying'ono ya Mpendera m'bomali. Malingana ndi anthu ochokera m'madera amene zitukukozi akuzikhazikitsa, iwo akuyembekezeka kupindula kwambiri ndi zitukukozi. Monga pa sukulu ya primary ya Mpendera, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Silas Graham adati kumangidwa kwa chipinda chophunziriramo zithandiza ophunzira amene akhala kuvutika pamene amaphunzirira malo osalongosoka. Ndipo pa chipatala chaching'ono cha Namatuni, malingana ndi agulupu a Ngulukwe, zithandizira kwambiri popeza anthu ankayenda mtunda otali kukafuna thandizo za umoyo. Chipatala chitu ine ngati kuno ngati gulupu Ngulukwe ndachilandira kwambiri ndi mtima wanga sonse, chifukwa takhati kuvutika kwambiri mbali ya chipatala. Choncho mukatifa za chipatala ndachilandira ndi manja awiri, chifukwa anthu akhala kuyenda mtunda otali. Tikati chipatala kuno ndikuti ndikomwe ku trading kwa uvumbwe komanso komwe kujeni kuna sadi kuchipatala, chomwe chinali chitivuta kwambiri. Mota zimayambira mata kumachirira musewu amapita kuchipatala. Choncho ineyo kubwera kwa chipatala ndachilandira ndi manja anga awiri. Mkulu yang'anira ntchito zomangamanga m'boma la Tcholo, Isaac Ndindo, adali mgwirizano umene wachititsa kuti bomali lichite bwino pokhazikitsa zitukukozi. Chisisi chathu ndi chimodzi, ndi nanena kale kuti kuyendera limodzi, pachizungu timati coordination. Ngati pamalo makhala mugwira ntchito palibepo coordination kapena kuyendera pamodzi, zinthu zimakhala zosokonekana. So kuyambira office ya DC amene Director of Finance, Director of Planning, Director of Public Works, even anzathu aku environment, Community Development Office, komanso anthu akumudzi. Ndinanena kale makansela ndi MP tonse tikuyendera pamodzi, tikapanga chinthu chimodzi chimene chijacho zinthu zimakhala zikuyenda bwino. Otherwise tikakhala tagawanikana ndo zisingatheke kuti ziyende pamodzi, makhala mwasemphana zochita. World Bank yakhala kupereka thandizo makonsolo kuti azikhazikitsa zitukukozi. Bungwe la Food and Agriculture Organization lati maiko amuno mu Africa akuyenera kubwera pamodzi pothetsa mavuto amene akudza kamba kakuonongeka kwa chilengedwe monga mitengo. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Zijan Cheng wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano owunikira mmene ntchito yobwezeretsa chilengedwe pansi pa bungweli ikuyendera madera osiyanasiyana. Acheng ati msonkhanowu ukuperekanso mwayi kuti maiko amuno mu Africa awunikire mavuto amene akukumana nawo kamba kakuonongeka kwa chilengedwe komanso kuwunikira mmene ntchitoyi ikuyendera. Mlembi wa Unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Yusuf Mkungula anati akufotokoza zambiri zimene dziko la Malawi lipindule pa ntchitoyi. This program is very significant to Malawi because it provides an opportunity for our local farmers, our communities, to get access to most important livelihood opportunities, because the program is looking at how best can we manage our forests and also provide some types of livelihoods. Bungwe la Global Health Co lati ndikofunika kuti Amalawi azikayezetsa matupi awo pafupi ndi cholinga chakuti azikhala ndi moyo wa thanzi. Mtsogoleri wa bungweli Revelation Nyirongo wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene bungweli linakonza mwambo wopereka upangiri komanso thandizo la zaumoyo mwaulere. Zambiri mulipotiri. Nyirongo wadandaula kuti Amalawi ochuluka amapita ku chipatala kukadziwa za mthupi mwawo mmene muliri nthawi yomwe adwala yokha. Nyirongo wati cholinga chakuyezetsa mthupi pafupi ndi kuonetsetsa kuti nzika zili ndi umoyo wabwino. Mukoza kugwirizana nane kuti our health system ndionena kuti imavutika kwambiri pakakhala kuti anthu ambiri akudwala. Health system ina iliyonse anthu ambiri akakhala kuti akudwala zimakhala zovuta kuti boma kapena mabungwe afikire wina aliyense. Ndiyeno lero ifeyo tachikonza kuti tiwaziwitse anthu kufunika koziyeza koonanso kuti kodi mthupi mwawo muli motani kuti asadikire kuti adwale kuti apite ku chipatala. Evelyn Chibwe, mmodzi mwa ogwira ntchito ku Partners in Hope, anati anali okondwa kutenga nawo mbali pa mwambowu. Ngati bungwe la Partners in Health timagwira ndi anthu ambiri m'zipatalamo
akufuna za umoyo pofunisisa zoti anthu athe kudziwa kuti mthupi mwawo mukuyenda bwanji makamaka ku matenda angonagona osapasirana omwe akutenga moyo ambiri Malawi nde ife ngati Partners in Health abwezi za umoyo ifosangala kwambiri khanawo pamwapomero. Ena mwa mabungwe omwe anatenga nawo mbali pa chionetserochi ndi banja la mtsogolo, Macro Family Planning Association of Malawi, Malawi Blood Transfusion komanso Partners in Hope. Aphunzitsi amtsukulu za ukachenjede amene amayang'anira ophunzira pa nkhani zakafukufuku awapempha kuti aziyika mtima pa ntchito yawo. Pempholi alipereka pa msonkhano wa akuluakulu oyang'anira ophunzira msukulu za ukachenjede za mzigawo za muno mu Africa umene sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences mogwirizana ndi Consortium for Advanced Training in Africa anakonza. Mphunzitsi ku sukulu ya Kuhes Adamson Mula wati kusayang'anira bwino ophunzira kumachititsa kuti ophunzira ambiri azimaliza sukulu asanachakuke. Esnat Tembo ndi ripoti limene akuwerenga Pemphero Malimba. Mula wati kusowekera upangiri wokwanira kumapangitsa kuti anthu atenge nthawi yayitali kuti amalize maphunziro awo pamene ena amasiya kumene. Mbuyo umu panali ngati vuto limene tinaliona anthu amapezeka kuti inde akulandira akuti awa ndi madokotala alandira ma PhD koma sanaphunzitsidwe bwino. Koma apapa tikunena kuti tiphunzitsane, tigawane nzeru, tione kuti chimene chikufunika kusintha ndi chani, kuti kupita patsogolo kuchita na supervisor tiri kutsogolerana mu maphunziro au kachenjede kungathe kupita patsogolo. Mmodzi wa anthu omwe akupanga nawo maphunzirowa Poladali Mapai wa ku Nigeria anafotokoza zakufunikira wokhala ndi uphungu okwanira kwa ophunzira. Iye anaonjezera kuti akuyembekezera kuti maphunzirowa akhala opindulitsa. Maphunzirowa ndi mbali imodzi ya ntchito yolimbikitsa maphunziro abwino mu sukulu za ukachenjede za muno mu Africa. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nainso mitu yake. Aphungu ku nyumba ya malamulo akhumudwa ndi mmene ntchito yokonzanso malo ena pa msewu wa M1 mboma la Neno ikuyendera. Anthu ochuluka anakhamukira ku maofesi a nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno mu mzinda wa Mzuzu pamene nthambi yayambiranso ntchito yosindikiza ziphaso. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko yomanga nyumba 250,000 kuti anthu azikhalamo. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Munaindine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse mmene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Madzulo abwino. Into the future where your face and fingerprint lead the way with Latrum Systems biometric access control solutions. Remotely manage your home from a smartphone and use automatic number plate recognition to open your driveway gates or link your phone to turn off the house alarm as you approach your gate. For hoteliers, envision giving your guests a seamless check-in experience with our revolutionary biometric card. It's not just a key. This card powers up the room as you enter and switches off selected resources such as electricity as you leave, slashing in energy costs and boosting efficiency. Whether at home, in the office, or at your hotel, our access control systems are customized to adjust to your unique needs, ensuring safety and confidence go hand in hand. Latrum Systems also offers computer networking, vehicle tracking, and CCTV systems. Be on the lookout for our next jingle on CCTV systems. Contact us and let's unlock a smarter and more sustainable future together. Latrum Systems. Technology that drives your success.
As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. Kodi muli ndi loto lokhala ndi nyumba yabwino? Goji Dream Town ndiye yankho. Nyumba zazikulu bwino, zokongola, komanso zotetezeka, zomwe zili ndi mabafa atatu, malo ochezerako alendo, odyerako, komanso ndi kitchen. Kulinso nyumba zina zazipinda zitatu, mabafa atatu, malo ochezerako alendo, odyerako, komanso ndi kitchen. Uku kuli chitetezo chokwanira, komanso malo ochitirako malonda ndi malo ena amtengo wapatali. Pezani nyumba yanu lero popereka deposit ya 5 million kwacha, ndipo yotsalayo muzalipira pang'ono-pang'ono kwa miyezi yokwana 27 opandanso ndalama yowonjezera. Ife tili ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Goji Dream Town, tsogolo la nyumba yanu likudikira inu. Get ready, Malawi! The biggest music festival of the year is back. Kumingoli Bash 2024. This year, we are bringing you an unforgettable lineup that